Haino hai tini kaisa kubui kothoma norokni bagui tubuka o kothoma wngkha khoroksa takhuk bini bwrwi bai kaham khe no hamjaklai tongmani borokni buma buphasom bo borokno kainani hinui tonglaio phia kaijakna jorao kheno bini nokni borok bai bwrwini nokni borok rok kisa kok banglaiui borokno swkagwi rijakha himdike puilani simi paithak jora kothoma no bujiui khwnalaiano khoroksa takhuk bo Bengaluru o part time job khlaio jephru bo Tripura o tongo apro khoroksa bwrwi bai bo hamjaklaikha abono bini puila hamjakma phia waise phano malai laiakho haikeno bo Bengaluru ma thangkha aboni ulo borok kogrok salai simi no tonglaio phia borok khorok nui no kubui kheno hamjaklaio borok khorok nui ni bising asuk kheno bujilai tonglaio o takhokni hamjakma bwrwi hinkhe a jorao keypad phone tuio hake o takhok bono smartphone pai rinani muchungjago phia tumung o takhok bini hamjakma bwrwi no phone katal pai rikhe bwrwini buma bupha swngnai sabono no o phone ri hinui aboni bagui borok wansuk laikha nogo buma bupha no sawi permanent khlai free ke tonglayano hinui hake bwrwi bo bini ama babu songno saka tei o takhok bo bini nokni borok rokno saka tei borokni buma bupha songbo chajagui no gosi laikha afro ke o takhok bo bini hamjakma bwrwi no rang rohorui smartphone pai rikha phia borok nuglaiya malailayawi no kwtwkma sal kok simi salai tongo hamjakma tei poito khlai simi no borok kok salai tonglaijao haikeno 1 year tei half kwtwkma jora wngkha afro ke o takhok nogo phainani wngkha bo flight bai khe Tripura o kifilkha bo nogo phaimani ulo bini hamjakma bwrwi no asukeno khatangjakmani bo logi logi no thangui mamalaikha bini hamjakma bwrwi bo bono belaikheno khatangjak hake afro se borok malai asukeno tongthokha bwkha bo khakjakma mankha nungka no tongkhe ani bwkha belai khakjakma mano hinui salaikha aboni ulo permanent hinkeba o takhok bini bwrwi no bini nogo tubukha yang o takhokni nokni borok rok bai bwrwini nokni borok rok kaham kheno kok rok salaio kainani kok rok salai no tongo aboni ulo o takhok kisa sak hamya klaikha afro rogo rang kwbang swaikha tei bini hamjakma bwrwini buma bupha songbo rang rok chubakha ulo sak hamka tei haino hai Bengaluru bini samungo thangnani nangphika hake o takhok bini bwrwi no bini nogo klangui no Bengaluru thangui paikha afro phano borok phone rok bai kok salai kaham keno hamjaklai tongo phia salcha chelani buma song tei bwrwini buma bupha song borok kok banglai belai kheno walai laikha tamni bagui walaikha abo takhok sawi manya phia takhok wansugo bwrwini buma song bupha song bwsajak no hamjak toninani muchungjagyani bagui kok banglai khana hinui aboni ulo bwrwi no buma bupha song phaiui nogo talangui thangpaikha o kok no khnawi o takhok belai no bwkha tongthokya wngjakha bini hamjakma bwrwi bono phone khlai sahorkha nogo kifilui phaidi nung ang nung bai kaijagui tongnani muchungo hinui bwrwini buma bupha songbo o takhok no nogo phaisidi hinui mang sahorlaio aboni ulo o takhok bini hamjakma bwrwini kok bai no haino hai Tripura o kifilkha tei bo bini nogo thangyakarui bini hamjakma bwrwini nogo no ma thangkha tini salokhe o takhok no bini ama naphainani phaikha phia o takhok thangna soiliya o takhok bo bini nogo thangna muchungjago haifano bini bwrwini maya bai thangui manya hake bo aro bini bwkrani kami o no tongui bini bwrwi bai tongkha tei bini hamjakma bwrwi songni robar rok no kisa misa rawi haikeno samung khlai tongkha aboni ulokhe o takhok bo bini nokni borok rok no khatangjakha bo bini bwrwi no haini saka himdi ayang parao berailayano angbo ani nokni borok rok no khatangui tongkha bini hamjakma bwrwi thangnani gosiui no tongo phia bwrwini bupha ro horna soya haifano takhok bini buma bupha no ba bahaiki khibiui mannai agi bini ama bono naphaina phaipro bo thangya wngmani rok no wansugui o takhok kapkha aproke bo nogo khatangjagui saijungphano nogo ma thangkha phia aboni ulokhe bwrwini bupha songbono bini hamjakma bwrwi bai swkaknani naikha o takhok waise phano bini hamjakma bwrwi bai kok rok ma salailiya tamo ba khlaijakha o takhok mungsabo sawi manliya haikeno sal kolok laikha tini o takhok bini hamjakma bwrwi bai kaklainani nangkha phia o takhok buila hamjakyani hamjakmani asa khorokni kaham ke hamjaklai tongmani tini kaijaknani nai tongmani jorao haike ma kaklainani nangkha hamjakma borok no abo haike sabo klaisa sake yakarina muchungnaiba aboni bagui o takhok mai chaimeya tongui khakjakma manya wngkha
Tako borok disclosure YouTube channel no tui ang norok ni takok eba kitching and trio de borma. Aw hamjakma borok no mannani kalai kogye himani okogle kubuina. Pia oro ang kaisa kok simino sanamu chungo tumungno o takok bai o bukok asakse buji lai hamjak lai tonghun ke norok no buji uitaisa gethalainani nango. Hamjakma tongkhan ke thuyasak no hamjagai kaham ke thangnani nangnai. Abo norok ni bisingo se bujimu tongnani nango. Hake o kothoma asukai no paikha bayap song norok tumungno chajagai tongkhan ke ba like khaidi share khaidi temo hai kothoma manai tongnani muchungkhan ke norok ani channel o ketal phainai rok subscribe khlai nadi norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai.